When mi see dem a show mi over dat place and see not a leaf deh pon di tree dem to rassclaat. Every tree look like dem dry up. Mi seh, "No, man. Come, come now. Pon di street, all a yuh doorway." Mi seh, "Nah, man. It kill nuff, yuh know. It kill nuff, man. So dem place deh nuh mek fi human being live, nothing, man. Yeah, so a glory, man. Di likkle cold weh pass yah, man. Cho, it nice, man. It jerk up some people still, cause wi nuh get it up yah so, yuh know, really, yuh know, cause some part a di island a get it wicked, yuh know. A true now. All ice a drop outta sky deh, yuh know. Hear di man? So, yuh see seh fridge up deh? Fridge up deh, yuh know. Den how yuh mean? Den weh ice a come from? Oh, my God Almighty. Right? Mi seh, Rasta, man have a deep freeze up deh, see, man. Mi seh, man, nothing nuh down yah so when nuh up deh, yuh know. Yeah. Dem mate, nothing nuh down yah so. Wi nuh up deh. When nuh, den weh water?